A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yie hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Hnoi-hnoi mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv bun qangx mbuo lomh nzoih nyei duqv daaih buangh doic, yaac lengc jeiv nyei mbuo haih duqv lomh nzoih nyei gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Se nyei Ziouv Yesu nyei waac, Ziouv Ging-Sou nyei waac gengh nyei ndoh haic, mbuo gengh gengh nyei qiemx zuqc Singx Lingh dorh mbuo, tengx mbuo. Hnangv naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, hnamv daaih ih hnoi mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv lomh nzoih nyei oix muangx Ziouv nyei waac, oix lomh nzoih nyei daaih hoqc mangc gaax wuov Ziouv njaaux haaix nyungc mbuo. Ih hnoi mbuo aengx mangc wuov Maako Sou da'3 zaang, bun mbuo koi ziangx mbuo nyei Ging-Sou daaih lomh nzoih mangc, lomh nzoih doqc jienv mingh orqc. Nor se Ziouv Yesu zoux ziex ziex nyungc nyei mbuoqc horngh nyei sic Ziouv njaaux. Maaih mienh camv gan Ziouv Yesu, Ziouv Yesu zungv mv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx nor orqc. Liuz mbuo duqv gorngv taux wuov Ziouv Yesu tengx zorc dauh wuov mienv muoqv, ninh maiv haih gorngv waac yaac mangc maiv buatc. Ziouv zorc ninh longx daaih, ninh haih gorngv waac aqv, ninh haih mangc duqv buatc aqv. Njaaux leiz nyei mienh horpc zuqc a'hneiv mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv? Orqc, ninh mbuo gorngv se Ziouv Yesu haih zunc mienv cuotv naaic weic zuqc Ziouv Yesu longc wuov hungh nyei mienv heuc wuov Mbe^en^se^mbun naaiv dauh mienv zunc. Orqc, liuz Ziouv Yesu ziouc mbuox ninh mbuo gorngv se hnangv nor, mienv hnangv nor haih zunc mienv fai Saadaan hnangv nor haih zunc Saadaan cuotv. Ziouv Yesu nyei biauv zong mienh haiz naaiv deix sic orqc, ninh mbuo ziouc oix daaih zorqv Ziouv Yesu nzuonx, heuc Ziouv Yesu nzuonx, weic zuqc wuov ninh mbuo gorngv se Ziouv Yesu maiv nzangc aqv. Nor mienh muoz-doic, mbuo buatc se yietc nyungc se gorngv mbuo zoux nyei ganh nyungc nor orqc, maiv gunv mbuo zoux kuv sic mv baac maaih ziex nzunc mienh laaic duqv gorngv mbuo zoux maiv benx nyei jauv, mbuo mv nzang mi'aqv, nzang nyei mienh mv haih nor zoux nor orqc. Naaiv aqv nor mv buatc jiex mienh zorc baengc, buatc Ziouv Yesu zorc baengc ziouc gorngv se Ziouv Yesu longc mienv nyei qaqv aqv. Orqc, ih hnoi mbuo mangc yiem wuov Maako Sou borqv jienv mingh mangc gaax wuov orqc, ninh nyei biauv zong mienh daaih aqv, daaih lorz Ziouv Yesu nor, ninh mbuo daaih zorqv Ziouv Yesu nzuonx, mbuo haih zorqv duqv nyei fai? Ninh mbuo haih heuc Ziouv Yesu nzuonx nyei fai? Orqc, naaiv yiem wuov Maako Sou da'3 zaang 31 naaiv huov dauh gorngv Yesu nyei maa caux ninh nyei youz. Naaiv dongh wuov mbuo aqv mangc mbuo lomh nzoih nyei doqc yiem Maako Sou da'3 zaang 31 bun mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv, laengz zingh Ziouv haic, Ziouv gengh nyei hnamv yie mbuo. Weic naaiv Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen weic daaih njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Laengz zingh Ziouv haic, Ziouv aac, Ziouv nyei waac corc yiem jienv caux yie mbuo. Nor orqc, Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo daaih nyei bun yie mbuo maaih hnyouv ngorc nqaatv oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo benx ziangx yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'normh, lomh nzoih nyei muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Ziouv bun Ziouv nyei Singx Lingh caux yie mbuo yiem, haih tengx yie mbuo porv mengh Ziouv nyei waac. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei maaih lingc maaih qaqv nyei mbuox. Aamen. Naaiv orqc, Maako Sou da'3 zaang yiem naaiv 31 gorngv, Yesu nyei maa caux ninh nyei youz mbuo daaih taux souv jienv ga'nyiec maengx, mbuox mienh bieqc mingh heuc Yesu. Mienh camv nyei zueiz huing gormx Yesu. Ninh mbuo ziouc mbuox ninh, Fin-Saeng aac, meih nyei maa caux meih nyei youz mbuo yiem ga'nyiec lorz meih. Ziouv Yesu ninh cuotv wuov biauv, ninh mv duqv yiem biauv, ninh youh jienv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, zungv maiv qangx nyanc hnaangx. Weic naaiv orqc, jangx mbuo gorngv aqv, gorngv se wuov ninh nyei maa, Maa^li^yaa, caux jienv ninh nyei nauz naaic, aengx maaih deix wuov Ging-Sou ninh yaac gorngv se caux jienv ninh nyei muoc daaih lorz ninh. Ninh mbuo hnamv longx nyei jauv oix daaih lorz Ziouv Yesu, heuc Ziouv Yesu orqc nzuonx aqv, nzuonx mingh hitv kuonx, zoux gong hniev haic, njaaux gorqv mienh butv ndin mi'aqv nor. Mv baac ninh mbuo mingh taux nor, ninh mbuo bieqc wuov biauv mv duqv weic zuqc mienh buangv nzengc. Naaiv oc, nor mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu mingh haaix, mienh gan jienv Ziouv mingh, weic zuqc ninh mbuo oix muangx Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac njaaux nyei gengh nyei kuh muangx haic. Nor Ziouv mbuox oc, gorngv heuc mbuo gorngv se bun mbuo daaih seix Ziouv nyei waac, liuz mbuo ziouc hiuv duqv gorngv se Ziouv nyei waac gaam meih mueic hnangv meih dorngc. Naaiv aqv, naaiv mbuo buatc gengh nyei zien haic, mv baac maaih mienh camv nyei daaih weic oix bun Ziouv zorc baengc. Maiv gunv hnangv haaix nor, mv baac mbuo buatc hieh nyungc se mienh se gan jienv Ziouv mingh camv haic nyei. Weic naaiv njaaux leiz nyei mienh gamh nziex ninh mbuo gan naaiv Ziouv Yesu aqv. Nor ninh mbuo buatc gorngv, o, Ziouv Yesu benx dauh wuov Maa^li^yaa nyei dorn, benx dauh wuov ndiangx zaangc nyei mienh hnangv, zungv mv duqv hoqc Ging-Sou, mv duqv benx wuov fin-saeng. Hnangv naaic aqv, ninh mbuo maiv doic gorngv Ziouv Yesu njaaux dorngc nyei, aengx buatc Ziouv Yesu njaaux nyei ganh nyungc haic. Oc, nor mienh muoz-doic, naaiv ziex nzunc nyei, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo mv zoux hnangv wuov baamh gen nyei zoux aqv. Mbuo goiv hnyouv sienx liuz Ziouv, mbuo longc nzengc hnyouv gan Ziouv, mbuo nyei biauv nyuoz mienh mv oix mbuo, weic zuqc mbuo mv zoux hnangv ninh mbuo mi'aqv. Nor oc, hnangv Ziouv gorngv nor, njang caux hmuangx naaic bieqc doic mv duqv. Hnangv naaiv aqv nor, gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo gan Ziouv nyei waac, mienh mv oix mbuo, mbuo nyei hmuangv doic mv oix mbuo, naaiv se benx wuov pou-tong nyei jauv. Naaiv oc, Maako Sou da'3 zaang yiem naaiv 31 gorngv, Yesu nyei maa caux ninh nyei youz mbuo daaih taux souv jienv ga'nyiec maengx, mbuox mienh bieqc mingh heuc Yesu. Mienh camv nyei zueiz huing gormx Yesu. Ninh mbuo ziouc mbuox ninh, Fin-Saeng aac, meih nyei maa caux meih nyei youz mbuo yiem ga'nyiec lorz meih. Liuz Ziouv Yesu hnangv nor dau, yiem naaiv 33 gorngv, Yesu dau, Haaix dauh zoux yie nyei maa, zoux yie nyei muoz-doic? Ninh mangc zueiz huin gormx ninh wuov deix mienh yaac gorngv, Mangc maah! Naaiv deix mienh se yie nyei maa caux yie nyei muoz-doic. Haaix dauh zoux ei Tin-Hungh nyei eix wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Oc, nor Ziouv Yesu ninh gorngv ninh dauh nyei mienh hnamv zaaic. Naaiv aqv nor mbuo jangx jienv oc, Ziouv Yesu gorngv Ziouv Yesu dauh nyei naaic gauh camv ninh gorngv nyei lingh wuonh nyei jauv. Ninh mv zeiz gorngv ninh nyiemc gorngv Maa^li^yaa benx ninh nyei maa, ninh hnangv naaic gorngv. Mv baac ninh gorngv taux lingh wuonh dongh wuov haaix dauh dongh wuov sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, wuov mv zeiz gorngv sienx nyiemc yiem nzuih-baengx sienx hnangv oc. Wuov dauh yaac zoux ei jienv Ziouv nyei eix, wuov dauh wuov naaic zoux Ziouv Yesu nyei muoz-doic. Se oc, mbuo gorngv mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv, zeiz nyei fai? Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo benx Ziouv nyei fu'jueiv. Ziouv Yesu njaaux mbuo daux gaux nyei waac wuov, heuc mbuo daux gaux gorngv, Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex. Ziouv Yesu se benx mbuo nyei domh gorx. Ziouv Yesu yaac benx Ziouv. Oc, Ziouv Yesu daaih fih ndongc hnangv Ziouv Zaangc Diex wuov nor. Se mv maaih gorngv se Zaangc Diex gauh hlo Ziouv, weic zuqc mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nyei orqc. Mbuo yie gorngv caux die caux fu'jueiv, die gauh hlo. Ziouv gorngv nyei jauv maiv gunv bun mbuo buatc fangx gorngv se Ziouv Yesu benx Dorn, mv baac fih hnangv caux Ziouv nyungc-nyungc hatc maaz maaih fih hnangv nyei. Hnangv naaiv orqc, mbuo se benx Ziouv Yesu nyei muoz-doic aqv. Nor Ziouv Yesu gorngv meih yaac benx zoux yie nyei maa. Weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix wuov, mbuo duqv benx yietc biauv gengh nyei longx haic, gengh nyei njien-youh haic. Nor maaih ziex nzunc orqc, dongh wuov mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh wuov, mbuo zungv haiz mbuo hnangv haaix nor gauh zuoqc gauh fatv, gorngv waac gauh bieqc hnyouv caux mbuo nyei zien nyei muoz-doic. Dongh wuov ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv, weic zuqc yietc dauh gorngv yietc nyungc hnamv nyei jauv yietc nyungc mi'aqv orqc. Hnangv naaiv orqc, nor mbuo mv dungx hnamv gorngv se naaiv se Ziouv Yesu mangc piex mv hietv hnyouv caux ninh nyei maa aqv. Dongh wuov Ziouv Yesu ninh yiem wuov ziepc nzaangc jaax naaiv lamh deix daic wuov, ninh buatc ninh nyei maa souv jienv wuov, Maa^li^yaa naaiv orqc. Nor ninh hnangv nor gorngv, yiem naaiv Yo^han Sou 19 zaang 26, 27 naaiv gorngv, Yesu buatc ninh nyei maa, yaac buatc ninh hnamv wuov dauh sai-gorx, i dauh souv nitv jienv wuov. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Aa maa, naaiv dauh se meih nyei dorn. Ninh yaac aengx gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx, Naaiv dauh se meih nyei maa oc. Nor naaiv orqc, maaiz haaix nyungc a'leiz? Weic haaix diuc Ziouv Yesu daaih mbuox ninh gorngv se naaiv meih nyei maa, naaiv se meih nyei dorn? Orqc, mbuo buatc yietc nyungc Ziouv Yesu hnamv ninh maa. Ziouv Yesu buatc wuov dauh sai-gorx hnamv Ziouv nyei wuov dauh sai-gorx wuov, fai Ziouv Yesu hnamv ninh wuov dauh sai-gorx yaac souv nitv jienv ninh maa, ninh mbuox ninh orqc nyei a'leiz se, Yie tov meih goux mangc maa oc, Maa^li^yaa daaih benx meih nyei maa. Ziouv Yesu ninh mv guangc ninh nyei maa, ninh corc nzauh caux ninh nyei maa. Liuz ninh yaac gorngv mbuox ninh maa gorngv, Naaiv meih nyei dorn nyei a'leiz se fih hnangv nyei. Ninh mbuo se benx wuov lingh wuonh nyei maa, lingh wuonh nyei dorn. Laanh oix zuqc goux mangc laanh. Weic naaiv mbuo maaih wuov jiu-baang weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo laanh goux mangc laanh. Maaih deix mienh gox mv maaih fu'jueiv, jiu-baang oix zuqc goux mangc ninh mbuo. Aengx maaih deix mv duqv dorng jaa, mbuo yaac zuqc goux mangc ninh mbuo. Maaih deix benx nqox-guaav auv-guaav, mbuo yaac zuqc goux mangc ninh mbuo. Mbuo benx muoz-doic, benx hmuangv doic. Naaiv aqv, mbuo liepc jiu-baang daaih weic laanh goux mangc laanh, mbuo benx yietc biauv mienh. Mbuo Iu-Mienh maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, mbuo zungv laanh tengx laanh. Yietc guoqv lungh ndiev mienh maiv daan haaix fingx mienh yaac zeiz, mbuo yietv sienx Ziouv oc. Hnangv yie, yie bieqc daaih, bieqc wuov jiu-baang mv maaih yietc dauh mienh kungx yie hnangv. Mv baac naaic deix mienh muoz-doic yiem wuov jiu-baang se benx nyei dorc nyei maa. Hnangv naaiv oc, ninh mbuo laanh tengx laanh, maaih haaix nyungc laanh daux gaux weic laanh. Naaiv aqv, benx wuov Ziouv nyei fuqv. Mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Nor mienh muoz-doic, mbuo zuqc faix fim, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo maiv ei jienv zoux nor, orqc, Ziouv gorngv se Ziouv Tin-Hungh nyei waac ziouc maiv lamh longc. Hnangv naaiv mbuo hnoi-hnoi nyei muangx Ziouv nyei waac, mbuo zuqc dorh daaih ei jienv Ziouv nyei eix zoux. Ziouv funx mbuo benx Ziouv nyei sieqv, benx mbuo nyei Ziouv nyei dorn, gengh nyei longx haic mbuo maaih Ziouv benx mbuo nyei Zaangc Diex. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo gunv tov Ziouv, Ziouv haih tengx mbuo duqv nyungc-nyungc daaih yiem Ziouv daaih hnangv. Nor orqc, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv liuz mbuo duqv benx Ziouv fu'jueiv. Naaiv se benx norm fuqv longx haic. Maaih norm hnoi mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem, mbuo duqv zipv duqv nzipc wuov tin-dorngh benx mbuo nyei. Naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv haic orqc. Gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz. Orqc, nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbuo ziangx wuov Maako Sou da'faam zaang nor, ih zanc mbuo mangc naaiv da'feix zaang naaiv oc. Naaiv nyei hoc-dauh gorngv huaax nyim nyei waac-beiv, se orqc, Ziouv Yesu ninh longc waac-beiv njaaux weic zuqc haih tengx mienh bieqc hnyouv. Yiem naaiv Maako Sou da'feix zaang naaiv gorngv, Aengx maaih nzunc Yesu yiem Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen, jiez gorn njaaux mienh. Mienh camv haic weih jienv ninh. Ninh ziouc bieqc poux nzangv zueiz jienv nzaeng jiex mingh deix. Zuangx mienh yiem wuov mbienx. Ninh longc waac-beiv njaaux camv nyungc ninh mbuo. Naaiv aqv, nor mbuo buatc orqc, Ziouv Yesu yiem wuov koiv-hlen, ninh yiem haaix yaac za'eix mienh zunc jienv ninh mingh oix muangx ninh njaaux nyei jauv. Hnangv naaiv orqc, ninh mingh yiem wuov koiv-hlen nor, maaih dorngx jangv nyei. Ninh bieqc nzangv mingh nor, ninh haih mangc duqv buatc mienh, mienh haih mangc duqv buatc ninh. Orqc, mv zeiz nor gorngv yiem wuov laangz naaic mienh biomv daaih biomv nyei ga'hlen wuov deix mangc mv buatc aqv. Mbuo buatc naaiv orqc, Ziouv Yesu ninh orqc, ninh njaaux ziangh hoc ninh oix mangc buatc mienh, yaac bun mienh mangc buatc ninh. Nor maaih deix mienh muoz-doic mbuo mingh wuic nor, fai mbuo mingh jiu-baang, jiu-baang hlo naaic, se gorngv mbuo mingh zueiz nqa'haav go nyei nor, maaih deix nor mbuo aqc duqv buatc njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei waac wuov dauh naaic, mbuo muangx lauh nor dangh mbuo njormh aqv. Hnangv naaiv orqc, se gorngv yie yietv mingh leiz-baaix dorngh naaic, yie oix mingh zueiz wuov ndaangc, oix mangc jienv njaaux leiz wuov dauh, haiz ninh nyei m'zing mangc jienv ninh nyei m'normh yaac muangx jienv ninh. Nor orqc, hnangv naaiv mienh muoz-doic mbuo mingh zoux leiz-baaix mbuo mv dungx mingh zueiz nqa'haav. Maaih deix baac baac mingh zueiz nqa'haav, mv bun njaaux leiz nyei mienh buatc, yietv zueiz njiec nor njormh aqv. Hnangv nor nor, mv lamh longc orqc, mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo. Naaiv orqc, gorngv maaih mienh camv haic nyei daaih muangx Ziouv. Ziouv Yesu ninh zanc-zanc nyei longc wuov waac-beiv njaaux mienh. Nor ih jaax hnoi mbuo buatc maaih mienh zunh doz mienh, ninh mbuo zorqv nyungc zeiv daaih mbuox mbuo, tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv orqc. Mv baac Ziouv Yesu naaic ninh gauh camv ninh longc wuov waac-beiv. Waac-beiv naaic maaih ziex nzunc nor mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Ziouv Yesu yaac oix bun mbuo hiuv gorngv se Ziouv nyei waac naaic mv zeiz gorngv zanc nyei waac mbuo gorngv hnangv mbuo bieqc hnyouv aqv. Mv baac ninh nyei waac naaic gengh nyei jaaix haic. Se gorngv haaix dauh oix hiuv nor, wuov dauh oix zuqc za'gengh nyei longc hnyouv nyei lorz nor, Ziouv tengx ninh hiuv, haih tengx ninh bieqc hnyouv duqv nyei. Hnangv naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix zanc mbuo yietv muangx Ziouv nyei waac mbuo haiz njormh haic nor, mv dungx tuix bou, mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, tov Ziouv nyei Singx Lingh bun qaqv mbuo, koi mbuo nyei m'zing, koi mbuo nyei hnyouv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac orqc. Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv Nor mbuo mangc gaax waac Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv longc haaix diuh waac-beiv nor, yiem naaiv da'faam Ziouv Yesu gorngv, Muangx oc. Maaih laanh mienh cuotv mingh haaz nyim. Haaz nyei ziangh hoc maaih deix nyim ndortv zuqc jauv, norqc daaih nyanc nzengc mi'aqv. Maaih deix nyim ndortv zuqc la'bieiv-lomc, maiv maaih nie camv nyei dorngx. Nie maiv hoz, nyim ziouc guqc nyaah siepv, nyutc cuotv daaih doqc ziouc pui nyaux nzengc, weic zuqc nzungh maiv ndoh. Maaih deix nyim ndortv zuqc njimv-lomc, njimv hlo daaih mbiorngz janv. Maaih deix nyim ndortv zuqc ndau-longx, cuotv daaih ziangh duqv gitv. Maaih deix hieh gouv duqv 30 gouv, maaih deix duqv 60 gouv, maaih deix duqv 80 gouv. Yesu aengx gorngv, Haaix dauh maaih m'normh, oix zuqc baengh norm muangx longx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, Ziouv Yesu gorngv nyei, naaiv diuh waac-beiv nor mbuo yietv muangx nor mbuo bieqc hnyouv nyei, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo haaz nyim, mbuo haaz nyim, mbuo haaz zuqv nor, mbuo haaz zuqc wuov jauv naaic, dongh wuov mbuo yangh jauv mingh jauv wuov ninh ngaengc nyei naaic, nyim yietv ndortv zuqc wuov jauv naaic, mv duqv biopv, norqc zuqc liemh zeih daaih nyanc nor orqc. Nor mbuo haiz nor mbuo hnamv, mbuo buatc fangx mbuo hnamv taux naaic hnangv. Mv baac Ziouv Yesu ninh njaaux ninh gorngv nyei naaic se beiv taux wuov lingh wuonh nyei jauv. Mbuo hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem lingh wuonh nyei jauv orqc. Ziouv gorngv, Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baengh normh muangx longx oc. Nor orqc, meih maaih m'normh, yie maaih m'normh. Naaiv nyei a'leiz se mbuo oix zuqc longc hnyouv nyei muangx. Mbuo zuqc koi mbuo nyei m'zing, koi mbuo nyei hnyouv muangx. Gorngv mbuo gengh nyei koi mbuo nyei hnyouv, koi mbuo nyei m'normh muangx nor, mbuo ziouc haiz aqv gorngv, Ov, naaiv yie mv nangc bieqc hnyouv niaa, yie bieqc hnyouv gauh camv. Nor mbuo ziouc naaiv aengx lorz hnangv naaic orqc. Naaiv norm waac-beiv Ziouv Yesu ganh porv mengh yaac hnangv naaic mbuo hungh hec nyei bieqc hnyouv, mbuo mv zuqc hnamv camv orqc. Nor yiem da'ziepc wuov gorngv se, zuangx mienh nzuonx nzengc wuov deix 12 dauh sai-gorx caux deix gan Yesu nyei mienh tov porv mengh wuov diuh waac-beiv nyei a'leiz nor, dongh a'jangx wuov orqc. Zuangx mienh ziex dauh nyei haiz liuz waac-beiv, ov, zeiz aqv, zien nyei hnangv naaic. Ninh mbuo mv duqv hnamv taux lingh wuonh nyei jauv. Nor ih jaax hnoi yaac ziex nzunc nyei mbuo muangx Ziouv nyei waac naaic mbuo bieqc hnyouv yiem wuov nqorngv-famv hnangv. Maaih ziex dauh doqc Ging-Sou daaih lauh aqv, hnoi-hnoi nyei muangx Ziouv nyei leiz, mv baac ninh mbuo nyei maengc maiv tiuv. Naaic haih yiem Ging-Sou mbuo hiuv nyei, ninh mbuo bieqc hnyouv nyei, mv baac buatc ninh mbuo nyei maengc maiv tiuv, maiv dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih longc. Cingx jangx gorngv se maaih mienh camv gorx duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac aqv. Haiz liuz ninh mbuo ih zanc nzuonx aqv, mv baac corc aengx maaih deix dongh wuov gan Ziouv Yesu nyei mienh, dongh wuov maaih hnyouv gengh nyei oix hiuv duqv Ziouv njaaux nyei waac. Mv zeiz gorngv kungx oix daaih weic zorc baengc, kungx oix daaih mangc mienh camv hnangv, se mv zeiz. Mv deix naaiv ninh mbuo gengh nyei maaih hnyouv, ninh mbuo ziouc tov Ziouv Yesu porv mengh wuov diuh waac-beiv aqv. Nor orqc, a'leiz haaix nyungc? Naaiv yiem 11 Ziouv Yesu dau, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh wuov deix gem jienv nyei sic, Tin-Hungh bun meih mbuo hiuv mi'aqv. Mv baac ga'nyiec nyei mienh kungx haiz naaiv deix yietc zungv sic benx waac-beiv hnangv. Orqc, Ziouv Yesu gorngv se dongh wuov yiem ga'nyiec wuov deix, ga'nyiec wuov deix nyei a'leiz se mv zeiz gorngv dongh wuov mv daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, dongh mv sienx Ziouv, mv baac dongh wuov jangx orqc, camv gorx daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yiem wuov jiu-baang yaac fih hnangv nyei, maaih ziex ziepc dauh nyei daaih muangx Ziouv nyei waac naaiv, mv baac se gorngv ninh mbuo maiv duqv zoix yungz daaih, muangx ndongc haaix yaac maiv bieqc hnyouv. Naaiv yaac nyei a'leiz dongh Ziouv Yesu gorngv ga'nyiec nyei mienh se mv gaengh duqv benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv, Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv Yesu ziex nzunc ninh yaac dorh wuov loz-ngaengc waac daaih gorngv. Yiem wuov loz-ngaengc waac naaic maaih ziex dauh Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei se gorngv taux wuov ndaangc nyei jauv, mv gaengh cuotv daaih nyei sic, gorngv camv nyei, lengc jeiv nyei gorngv taux Ziouv Yesu dongh norm ziangh hoc Ziouv Yesu mv gaengh daaih. Yiem wuov loz-ngaengc waac oix bieqc saeng-ngaengc waac naaic mv zeiz gorngv liemh zeih borqv jienv mingh orqc. Yiem naaic 400 hnyangx mienh mv duqv jiu tong caux Ziouv, sekv zieqc nyei Ziouv mv zuqc caux ninh mbuo gorngv waac. Naaiv weic zuqc haaix nor? Weic zuqc mienh se mv muangx Ziouv, mv baac norm ziangh hoc Ziouv mbenc jienv njiec daaih naaiv baamh gen. Ziouv Yesu gorngv yiem wuov I^saa^yaa Sou da'luoqc zaang wuov, Ziouv Yesu gorngv, Ninh mbuo ndongc haaix mangc yaac mangc maiv buatc, ndongc haaix muangx yaac muangx maiv bieqc hnyouv. Se gorngv ninh mbuo mengh baeqc nor, nziex ninh mbuo haih goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc ninh mbuo nyei zuiz. Nyei a'leiz se mv zeiz gorngv Ziouv baac baac buang jienv ninh mbuo nyei m'zing, guonx jienv ninh norm mv bun ninh mbuo haiz, se mv zeiz hnangv naaic. Orqc, mv nyungc mienh dongh wuov ninh mbuo daaih naaic, ninh mbuo mv duqv koi ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo muangx nyei, o, Ziouv Yesu njaaux nyei waac gengh nyei longx haic. O, fin-saeng zunh doz gengh nyei kuh muangx gau, jatv gau, ndortv ei aqv, oix gau aqv. Mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv, ninh mbuo kungx haiz hnangv nor hnangv, ninh mbuo mv zien-zien nyei zorqv duqv Ziouv nyei waac nyei a'leiz wuov. Orqc, maaih ziex dauh muangx Ziouv nyei waac camv nyei mv baac buatc ninh mbuo hnangv nor, hnangv bieqc hnyouv mv baac zien-zien mv bieqc hnyouv. Naaiv aqv, Ziouv Yesu cingx daaih gorngv ninh mbuo nziex, ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo goiv hnyouv liuz duqv Ziouv guangc zuiz fai naaic hnangv naaic orqc. Ziouv nor gorngv nyei a'leiz mv zeiz gorngv mienh dongh wuov mv duqv njoux naaic Ziouv mv tengx ninh mbuo, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, Ziouv oix dauh dauh duqv njoux, dauh dauh mv zuqc mietc. Mv baac mbuo yaac mv dungx la'kuqv gorngv Ziouv mv aapv mienh. Se gorngv wuov dauh maaih hnyouv ngorc lorz Ziouv, daaih lorz Ziouv nor, Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh bieqc hnyouv Ziouv nyei waac ndo ndo jienv mingh, yietc kangv jiex yietc kangv nyei mingh. Nor, hnangv naaiv aqv, nor wuov deix mienh muangx liuz, laaic duqv yie bieqc hnyouv aqv, yie hiuv Ziouv nyei waac aqv, zanc nzuonx aqv. Mv baac dongh wuov deix wuov, ninh mbuo hiuv nyei gorngv se Ziouv Yesu gorngv nyei maaih a'leiz gauh ndo naaic. Mv zeiz gorngv kungx gorngv taux haaz nyim nyei jauv, nyim dongh mbuo mangc duqv buatc, njimv dongh mbuo mangc duqv buatc, jauv dongh mbuo mangc duqv buatc hnangv. Mv baac wuov sai-gorx mbuo dongh wuov maaih deix mienh dongh wuov gan Ziouv. Nor orqc, gan Ziouv nyei mienh nyei a'leiz se ih jaax hnoi naaic ninh mbuo heuc wuov Ziouv nyei sai-gorx. Ziouv nyei sai-gorx naaic se gan Ziouv nyei mienh, ninh mbuo gengh nyei oix hiuv Ziouv nyei waac, ninh mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Dongh naaiv nyungc mienh naaic ninh mbuo gengh nyei njiec qaqv njiec buonv caux Ziouv Tin-Hungh nyei waac, njiec ziangh hoc lorz Ziouv Tin-Hungh naaiv aqv, gan Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Nor mbuo buatc ziex dauh yiem wuov jiu-baang naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh hnangv. Haaix dauh yaac haih gorngv orqc, gorngv yie sienx Ziouv, yie maaih sienx fim. Mv baac gan Ziouv naaiv se ganh nyungc nyei. Gan Ziouv nyei mienh ninh mbuo gengh nyei gan jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv se ninh mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix hiuv yaac oix gan jienv Ziouv nyei waac zoux. Orqc, liuz deix mienh daaih naaic Ziouv Yesu, O Ziouv aac, tov meih porv mengh naaiv a'leiz bun yie mbuo muangx oc, yie mbuo gengh nyei oix hiuv haic. Ziouv Yesu yaac porv mengh orqc. Mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc naaic Ziouv Yesu naaic ninh koi tin-dorngh gaengh nyei jauv fai njaaux mbuo naaic gorngv diqv dien hnangv. Mv baac Ziouv mangc gaax mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix muangx nyei fai? Se gorngv mbuo maaih hnyouv nyei oix muangx, mbuo gengh nyei aengx lorz nor mbuo buatc camv faaux camv faaux. Nor mbuo hoqc yietc liuz hietc seix, mv baac mbuo hoqc mv haih liuz Ziouv nyei waac. Zinh ndaangc yie doqc Ziouv nyei waac, yie doqc jienv mingh doqc jienv mingh, o, haiz aqc duqv bieqc hnyouv gorx, mv baac doqc doqc liuz ih zanc yie doqc Ging-Sou naaic yie buatc ziex nyungc nyei dongh wuov zinh ndaangc yie mv buatc. Liuz ih zanc yie zanc aengx oix hiuv camv jienv faaux, camv jienv faaux. Ziouv nyei waac gengh nyei peix fuc haic. Laengz zingh Ziouv camv haic, ih jaax hnoi mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac bun mbuo. Nor mbuo gengh nyei hiuv mbuo zuqc daux gaux tov Singx Lingh tengx mbuo, dorh mbuo, njaaux mbuo hnangv naaiv. Norm ziangh hoc Ziouv Yesu caux jienv wuov sai-gorx mbuo yiem naaiv orqc, nor Ziouv Yesu ganh porv mengh Ziouv nyei waac bun ninh mbuo hiuv. Nor orqc, yiem 13 naaiv ndaangc dongh wuov Ziouv Yesu oix porv mengh wuov, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, Ziouv Yesu gorngv, Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo maiv mengh baeqc naaiv diuh waac-beiv fai? Wuov nyungc meih mbuo hnangv haaix nor haih mengh baeqc ganh diuh? Nor orqc, Ziouv Yesu bun mbuo hnamv, naaiv yie gorngv nyei zungv mengh gorqv mv baac mbuo mv bieqc hnyouv. Hnangv naaic nor ganh diuh ninh hnangv haaix nor? Nor gorngv mbuo mangc deix hnoi nor mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu gorngv Ziouv Yesu nyei guoqv se beiv hnangv wuov, beiv hnangv naaiv, beiv wuov, beiv naaiv. Mbuo muangx liuz naaic gengh nyei aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Orqc, naaiv nor Ziouv Yesu gorngv, gorngv duqv ndongc hungh hengx mbuo hnangv nor mv bieqc hnyouv, mv baac mv benx haaix nyungc, Ziouv Yesu corc porv mengh bun ninh mbuo muangx nyei. Nor hnangv nor mienh muoz-doic mbuo doqc liuz mbuo haiz ganh dauh hungh hec nyei bieqc hnyouv yaac mv bieqc hnyouv orqc. Mv benx haaix nyungc naaiv orqc, nor gorngv mbuo haiz haaix nor bun mbuo hnangv naaiv deix sai-gorx fai dongh wuov gan Ziouv Yesu nyei mienh wuov deix wuov, daaih naaic daaih tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh, Ziouv oix porv mengh orqc. Nor Ziouv Yesu gorngv, Haaz nyim nyei mienh, haaz nyei nyim se Tin-Hungh nyei kuv fienx. Nor orqc, dongh haaz nyim wuov dauh se Ziouv Yesu aqv. Nyim se benx Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv Yesu njaaux. Liuz ih jaax hnoi haaz nyim wuov dauh se benx mbuo, dongh wuov mbuo gorngv Ziouv nyei kuv fienx, dongh wuov mbuo mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx se dongh naaic dauh aqv. Nyim se Ziouv nyei kuv fienx orqc. Nor gorngv hnangv nor, maaih deix mienh se hnangv ndortv zuqc jauv wuov deix nyim nor. Mienh haiz liuz kuv fienx, Saadaan liemh zeih daaih zorqv yiem hnyouv wuov deix kuv fienx cuotv mi'aqv. Ziouv Yesu ganh porv mengh mengh nyei gorngv se deix naaic dongh wuov hnangv yiem wuov ndau wuov deix nor, liemh zeih yietv haiz hnangv bieqc normh zaaix bung cuotv mbiaac-bung mi'aqv nor. Ih zanc hnoi maaih nyei fai? Camv haic nyei, dongh mv guanh naaiv orqc, camv jiex wuov guanh aqv. Yietv haiz liuz, za'naaic liuz mi'aqv. Saadaan daaih caangv Ziouv nyei waac mingh mi'aqv. Liuz 16 gorngv, aengx maaih deix mienh se hnangv ndortv zuqc la'bieiv-lomc nyei nyim, yietv haiz Ziouv nyei kuv fienx ziouc a'hneiv zipv, mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo. Sienx maiv lauh ninh mbuo laaix kuv fienx buangh zuqc sic fai zuqc mienh zoux doqc, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv. Mv nyungc mienh mbuo yaac buatc camv haic nyei orqc, mienh muoz-doic mbuo. Mienh ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, gengh longx gau aqv. O, sienx Ziouv gengh longx gau, mv zuqc zaangc mienv, mv zuqc sipv mienv, mv zuqc daix jai daix dungz, daaih ziec bun mienv aqv, longx haic nor, ninh mbuo ziouc sienx. Mv baac ninh mbuo yietv buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv, sienx fim mv gaengh ndo yaac mv gaengh hiuv duqv hnangv nor bangc Ziouv, mv hiuv duqv hnangv nor daaih daux gaux, orqc, ziouc gorngv, O, naaiv Ziouv tengx maiv duqv, aengx daaux nqaang nzunc ninh sipv mienv. Maaih camv gau hnangv nor, zeiz nyei fai? Liuz aengx maaih haaix guanh mienh, aengx maaih deix, 18 gorngv, maaih deix mienh yaac hnangv haaix ndortv zuqc njimv-lomc wuov deix nyim. Ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mv baac laaix seix zaangc nyei jauv kuonx hnyouv, fai laaix hnamv zinh nyaanh, fai laaix mauv oix duqv nyungc-nyungc ga'naaiv mbiorngz jienv Tin-Hungh nyei waac, nyim ziouc maiv haih jauh aqv. Nyungc orqc. Da'yietv wuov nyungc, yietv haiz yietc bung normh cuotv yietc bung aqv. Da'nyeic wuov nyungc, haiz liuz bieqc daaih zipv mi'aqv, mv baac dangh hnangv aengx guangc mi'aqv. Da'faam naaiv, haiz liuz zipv jienv aqv, liuz mv baac corc hnangv nor, orqc, lorz baamh gen nyei jauv gauh camv lorz Ziouv aqv. Baamh gen nyei jauv daaih caangv zuqc ninh nyei ziangh hoc daaih mbiorngz jienv. Ziouv Yesu heuc mbuo mv dungx kungx qaqv lorz naaiv nyanc hopv baamh gen nyei jauv hnangv, mv baac mbuo zuqc lorz wuov Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv fih hnangv nyei. Nor orqc, mbuo qiemx zuqc nyanc yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo qiemx zuqc nyanc yiem wuov lingh wuonh. Lingh wuonh nyei jauv gengh nyei longc jienv haic. Aengx maaih deix hnangv haaix nor, kungx lorz naaiv baamh gen nyei jauv, ninh mbuo sienx fim nyei jauv ziouc jai gauh mv henv liuz, maaih naaiv lungh ndiev baeng jienv nor, ziouc nzunc ninh mbuo maiv maaih baengh orn. Zeiz nyei fai? Sienx Ziouv Tin-Hungh da'lauh aqv, daaih hnangv baamh mienh zoux nyei sic nor, mv baac ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei orqc, hnangv naaiv nor gorngv cuotv daaih yaac mv jauh. Nyungc mienh ninh mbuo duqv njoux, zeiz nyei orqc, ninh mbuo zipv Ziouv, ninh mbuo maaih Ziouv. Naaiv ninh mbuo corc bun baamh gen nyei jauv zoux hlo, longc naaiv baamh gen nyei jauv caux jienv. Nor, yiem wuov 20 gorngv, mv baac maaih deix mienh hnangv ndortv zuqc ndau-longx wuov deix nyim. Ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac ziouc zipv daaih, yaac ziangh duqv gitv, maaih deix 100 duqv 30 gouv, maaih deix duqv 60 gouv, maaih deix 100 gouv. Orqc, naaiv mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, mbuo maiv lamh hnamv, mbuo buatc ziex dauh mienh muoz-doic ninh mbuo gengh nyei hnamv Ziouv, ninh mbuo hnangv nor lorz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc, hnangv Matv^taai Sou da'6 zaang 33 wuov orqc, lorz Ziouv nyei guoqv ndaangc, baamh gen guangc jienv nqa'haav. Nor naaiv nyungc mienh naaiv ninh nyei maengc hnangv nor, ninh mbuo, mbuo buatc orqc, gorngv ninh mbuo maiv maaih nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, mv baac buatc ninh mbuo hnamv Ziouv, buatc ninh mbuo gengh nyei maaih Ziouv Tin-Hungh nyei orn-lorqc njien-youh haic. Liuz ninh mbuo yiem gengh yiem weic Ziouv, ninh mbuo zoux nyei mbuo buatc orqc, ninh mbuo duqv fuqv, Ziouv nyei fuqv, fuqv dongh wuov baamh gen mangc mv buatc, mv baac buatc ninh mbuo nyei a'hneiv nyei jauv. Naaiv aqv, nor ninh mbuo hnamv mienh, ninh mbuo yaac hnamv Ziouv. Nor orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi bun mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax mbuo benx haaix nyungc nie, mbuo nyei hnyouv benx haaix nyungc nie. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh oix benx nie dongh wuov ziangh biouv gitv 100 gouv yiem weic Ziouv, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Nor hnangv naaiv nor bun mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv lorz Ziouv, hoqc Ziouv nyei waac, oix hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux. Orqc, longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv Ziouv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Ziouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv, liuz hnamv ganh dauh hnangv Ziouv mbuox mbuo orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo gengh nyei benx wuov ndau haih ziangh biouv duqv 100 gouv wuov oc. Da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Sienx Dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。